in avegnir uschenavant fas mo ün per cuors, fas prüm inavant ün ün cuors per Anfänger, per questi cumainza pür vas direct davo via vi per quels pels bütönch fortgeschrittene. Per fortgeschrittene davo. E co d'eira per tai qua e far il film e tot, d'eira qua plütost per sai cumplichà, d'eira ah ün pa simpel? Ma uschè i va. Also in mez aint? Hai. Co chattevas tü culs tschinch dits? Ma sul flot. Sul cool. Piaceva mai. Cool. I provo co d'eira qua cul filmar. Filmeva filmeva dus oder be ün oder tot ün pa i per tagliar. Dus. Flot. I provo d'eira qua ün sistem chi chi taglieva, taglieva tot, d'eira be ün taglieva oder uschea. Per mangiar ün pa tots. Pa tots. E co d'eira qua per far il film, las scenas? D'eira qua plütönch per vo ün pa plü grev, cun quai chi deva jo la segonda gruppa e quels dievan jo eir aint. D'eira mica tant quaint. Hai. E non e es lavur bler cun computer a cha, ma e nun e nun fetsch jent chi'd es alch important o uschè. A mai pareva fitg flot lavurar cun uffants talmaing ingaschats chi han ideas, fantasia. Na, a mai plaschü fitg bain. Per quels fortgeschnittene faivat vo quai plütönch oter, also faivat vo oter, mussaivat trics e tot quai nouv? Hai, no vain pü pac muossà reglas e uschea id es daplü ün experimentar e hai far trics uschè roba. Però non ha na gnü pür üna jada cun also els come si dice fortgeschrittene. Quindi va prossim on fast tu eir quai darcheu? Ah, eu n'ha planisà da far quist fin co chi sun our da scoula adüna darcheu. E quant lunsch hast tü amo pü in scoula? Also fetschi quist on amo e lura varai amo duos jadas vacanzas da stà, quai voul dir cha fetsch amo duos ons quist cuors e davo farai püs.